Song nok dak sobai bai sap kisani kisani. Ni nok tin nok num le na? Tin nok. O kwrak jat buda na norom jat, obo ni obo tin khai? Kwrak nok. Kwrak, kwrak na? Nok khungsur bai khe ni nok khungsur tongmani na? Room khai? Thangbai kha. Thangbai kha? Pura, pura naina khabang tari kha kisa. Manwi rok khe tam tam nosto rok kha? Manwi bo nosto wngbai kha, joto mai mui joto se hamang twi mang thangbai kha, mungsa se kwrwi kha, mai chana hamliya, mui chana hamliya, thangbai kha, twi hor joto hambai liya ta. Tabuk norok boro thangwi tongwi lai norok kunu bebosta khe kha, obo authority rok? Mungsa phano khalak khaya. Mungsa phano khaya khuna? Ino tak tini phung rok le mai rok sa salai kha. Saphano ko kobor chama hai wngkha ta chaibo bohok habliya, bohok habliya, habai twi bai haino kobor chama hai. Nok nahar kha hwnkhe mukti kwlai tong sio. Miyani o kothor kwlaimani hai norokni jibono achaimani yagulo norok khamai rok. Obo haino swnwi kha ang tabuk bwsa sikha khe o nugwi tongo. Ta norok boro thanglai tongmani hwnkhe? Tabuk hwnkhe oro school o joma wngdi hwnkhe ta school thangna hwnwi. Norok nok khungsa, o bai para khungsa thansa wnglai rwnai tena? Hambai. Bukhuk miyani salo watwi nokbar phaiwi kothor kwlaiwi nwng nok pamani bwswk jotoi khoti wngkha sai khwnarwdi. Iko khoti pwraini wngkha, tei tin rok pabaikha, nok anti bo jotono pabaikha, mamung songwi chanani jaga kwrwikha. Hwnkhe rwjai ri rok bo si thangbaikha, beleng kar rok jotono nok bisingo se kothor habai jotono sibaikha, tei chwng tabuk tongnani, thunani, chanani jaga phano kwrwi hai wngwi tongkha to bo hai. Miya horo le bo jaga tonglaikha? Miya horo khe buino kharwi thwikha, chwng nogo thwimaliya, joto jaga se watwi wngwi tongkha, kiba chini ri rok se si thangbaikha. Hwnkhe nok pamani hwnkhe sabo phaina phikha? O nok pamani hwnkhe tini phale phai, tini haino okorok phaina phikha. Kakai, saching phale phaina phaijak, kakai, haiphano nogo phaiko khwna rogo phainai hinwi sao ta. Hwnkhe borok tamo salangkha? Borok do je nok kwrwi kwrwi no bebosta khairwnai hinwi salango ta. Bo bolok bai khopjak bo? Obo khe Monu bolok. Hwnkhe norok tabuk nok to nok joto watwi kwlaijak, hwnkhe tabuk norok bo jaga tonglai, bo jaga tonglai? Chwng tabuk ko haino buini nogo ma tonglaikha, ta nogo tongmaliya khe uko center o ma tonglaikha, abo hai khe. Hwnkhe tini ni nok anti bo watwi kwlai khe norok tini ni mairok chalaikha? Eko mai masa yakho khe jotono thapa bo kisi mama khe gas oko aro bo jotono watwi habaikha, jotono si thangbaikha, chwng kon jaga phano songwi masa ya hai wng tongkha ta ko bo haino. Mo, bo para bo? Mo khe Forest Colony para. Nini mung khe? Ani mung bo Sosirani Debbarma. Bo bisi bai khopjak bo? Demsora bisi bai khopjak.